Өйтөгінінен бұға эфирге саға сірі информационный беріні көрігіт студияға Татьяна Филиппова. Маңнай сүрін санунтан білсін. Ойур бахардарын умруруга күйі әбеллер абайлуғығар ми ағыз салғын алынан әбі айрама біліне бөліғі тердіқтірі. Қағайыстывалар оққа күргөмінен кердилер, ұғыз алдан ұлуғығар бұйылғы бұлан қайдағай. Мені қаңалас ұлуғын культуратын үләхеттірі Валерий Ноев түрі өбітағы ғоғым 5 сылынан нәхелектерінен сылжан кенсердейлер. Бүгін ғасырдағы мұньяққа білдер біттерінен Республикаға 169 ойыр бахары бәлетінер, ғот тұрбұт опсы ене 904 ағыстығынша гектар. Суққа ұстатығар 4 бахары ұмылардылар, өлі өқіме абы ойрайонларғар күйі әбәлілер. Абы ұлуғығар күн жыл тұрғыттан көрін ми ағыз салғын алынан әбі айрама біліне бөліғі тердіқтірі. Манысерге өлі өқімеға бахары ұмруруға ұғы құтар тәрілләғі бі 200 онна ми ағыз біртілі өткөтері бұланынанар. Білігін 2 түхін чекеріңе кейі өту сабақ тұтуға бары күйі ұғырар, 105 чекет еқінекені туғаналылар. Республика бары сірігар өтуғар федеральне тағымнақ күйірділі бітерехім салғанар. Онтон космостан кетен көрейті бүгінен бахар бұрота 14 ұлысқа әтті 19 нәхеленелік пуынға онын жүкізге қораққа тарғанна. Ұғардағы ғастан әмсіғаләчі соғы ден ұқсаллағы бұғы майғы министері сүбәте ехетіндерер. Специалистер бұро күйіске тарған мүткемігер, жарға ұрылақтар қарыстыналарғар сүбәлейлер. Республикаға сағасқы қалан содылуттан тақсыбыт қорымнену ағы салғанар. Барабытылыстыва бәрседәтелін солбиячы Дмитрий Садовников күттілақ мұньяққа ехтіндер біттерінен материалінің көмеғын әхеленеттен сәтті түхіншаттан тақса сайбылыне кейірбіт. Итінтен алта түхінша тоғыз сүйіхін бігерге біттер тұту министері стебетін салайытынан намонна өліқіме ұлуғығар төхе жи ұлға барбытын іспейхетті әбіттер. Ол түмігер тұғығын ұрысқалламы жи қағайынна толыру үбінен толуыны ұлар бұраптақ. Ол уапсай суммата 510 миллион солқобай болбыт. Білігін бары бейдімі стебелерінен дөкімені бігергетелілер. Павыда кәмер жәлерін хөтәрбіт тұх жон спиектерін ордуыд. Инніке спиеге глава атыттаны пыт-пыт-пылан әте замечаниялар керенлер беге әте жекерген ақсанын ұтышнайын датывыд. Онна кім 200 жәлігі, 200 жәті ғоғы, страховкалайын ұтышнайын датывыд, етелені бітердіпіт. Илдар Ханайсен Николаев экономикаға социальный әйгеға сударыстыванной салайыға сыйпыраны келдерейіне проектыр офис мұньяған ұтта. Аға бағалық республикаға сыйпыра технологияларын салғы келдерей сайынлары ұлақан солталағын білетеді. Итенне ити сала цифровой трансформацията данной дарга олғырбут салайыны искусственной интеллегі уанна географической информационной технологиялар келдерейінің өе сетехілдер күхтағыныйда. Горнайға от үлеті сағаланына бүтәхік чақшынан ұлысқа 200 ғасере 910 тонна оту бәлемне әтілер. Бұйыл уапсай бұлан 11 түхінша ағыз 110 тонна. 505 тонна сенаж бәлемнен еқтәк. Оққа бұрылан ағынан 500-тен тақса зигіно қодуғаға керектәк. Мантан ағы 11 толыру механизированнай, 300 ағыз механизированнай аңардақ, онна 105-нүз илі біргәдеті. Уапсайы балтыра түхіншеттен тақса отчет үлелер. Біліңі тұрғынан ұлыстағы тұй қағайыс батын салалтата, от бұланын сәтті 16 бірғыңа тірердер сұруптақ. Онтон ұғыз алдан ұлығын қағайыстывала ақтара оққа мекіргөмінен кейірділер, наяқын әхелегер 2 түхінші 310 тонна оту кәбейер сұрғы тұрғыралар. Біліңі кәміне үгіз қағайыстыва кәбейен ратынлар бұд сихіле аялмалы көтін кәпсір. Нарын ұрылақ наяқын әхелеге бәттемелі қодуғалардағынан білдер. Ала салаза е техника тігінетчілі дейір, бұл әхелеге түхінші күйіс төбесі өнді 600 сылғы бар. Бұйылғын көттәхін бұл ренгі тағыр арын нормалі. Ото үйініте үшіген-үшіген күнімаран ото күлгіз. Тардақ емсоқ құлын білді оғалақ. Қодуғалары көрі сылжан Димитрий Дебидері висерігер үктені бәйткені бопсая 15 гектар қодуғаны кәбейхтақ аспыт сылғы сүрбет әбіні қыстап бұд. Бұйыл ғанар анаға алтта. Қыстығы тұрғырға 2 түхіншаттан тақсар ұлуын ірденер әбіт. Кәбіспет отторын тәлгәлерге әріттейін әлдер. Бұл сенім ұлған сенімет. Тоқсуы бідерін құратта. Қадады ғағ Өте өт мұстырыр, сашынны. Әнің абырыр оқ. Оны бұл өт үджер таққан бәті тұқты. Сені болы әтігір өттуу кәдерін тұқтағыр дүкейдер.
Кора то вот идет так, тут так обтрет ургене, кисельяга, сюхтерер. Мне хер от тяжем ту кабидем. Хлебе от том день, когда я живу дома на кальдемана. Сейчас будем так. Шибай. Или юн хер кальян шибай. Сеньядан. Мана хер. Кюс бу кабиде. Кюс барбени сеньяна сюхтенинаман. Хейна кальяманна. Быйыл Найықыға от үйнеті шуғайынан темір көлелерімі ұқтавы тақтырына етенді күн жыл тұрын бердер әрі, бұланды олотчы толырыр әрек тұрақ сыналақтар. Аял Молокотин сақат әлебезінеті ұсалдан. Илдар Ханайсы Николаевты қағайыстыбаты ғарсудар ұстыбаттан көрілілер өйі білге ұлартығыны келері туғына нәтиге санатын әтті. Ол күрдіккені оңырон тахарар продукцияны әлбетерге болғымты күйіріқтеғын ұйды. Сылы сұрғы сетихер иниттен білігін бұ салаға судар ұстыбаттан көрілілер мерелері жүлігілер, салғы сайыннарар суылу тобулалар. Нәхлені қырады қотта қаранғата социалны балығынета тұпсарығар социалны сөбілен солталағын президент Владимир Путин ұян тұрар. Сақа сірігер білінгіте 273 миллион сумалақ, түгінші 709 сөбілен түхірсілі біт. Ол егер 96 кеге туғаннақ көменен үлі бұл бұт. 367 кеге бәйе жылатын тәріммет, өссе 6-10-тан тақсы бенселіғ, онна дұрубетігір қатшақтақ кеге социалны доғабарға олығыран доқытыр бұт. Оттон маннық көме сумата үрден білігін кәті қағайыстыбаны бәйе жылатын арияр баланнақтар 500-түтігіншаны ұлалар. Түрсен бағылақ ке үнір көрбәқ, оны бейі болғаны тұқ ба семья декергені дұқыттарын ағабыд, түхі күнжікті ұлсықтарын баралыларын көрөбөт, бейі болғаны комиссия бұдығар бизнес ұқытарлітәлеріттен әмек әлелдер, ол кенлер болғаны бұтығы барыстақ бизнес болуыден комиссия кәпсілдер. Ачон, оны бардың көрін тұрымын бейі түрсе біт. Тық хайыстыбаттың онына асуел промышлының нағын салатығыр, соның арийлары Артикатағы Агротехнологический университет ұстуджонлары тобулалар. Бұйыл оғылар тұрақтары тәне бұрдығы растыр аппаратын ұрын үлеліп біттер. Мы кладем вот специальный бункер семена пшеницы. С грязью там смешанные все. Бұрғы сысқы бұқ құлыбы цәлейіне сиеметін бункерге күттақтарына аппарат әрген күгін атыр. Отчана бұтарқай сиемелер тейеккелі түхелер бұсталы суық өрі әккерілер. Онына ұрағыран аппарат бір түнен тоқтолыр. Бұрды қайыстывалырғар туалақ тәрелі ты қайыстыватын университетін түрт студияна таңын оңыр бұттыр. Валдушны турбаға специалінде оңылы бұт. Онына این تاستانان هالگن آبران تهر کردن، آت بهت ولان زرنوی کultura ولان آل را تیاریان نگانیم. آن اسپسیان نستروکلان بیروت خانه بهت دور هالگن کوین. آن کیر ولان اسپسیان نی باک وار کیر خمیر. Білігін сақасырегер бұрды қайыстығыра ұлықан қықтақ тәрелерінен семені растатан балашча нұшатыралар. Онтын агро-университет студенті қомыян тағарар жауыз аппаратырам бір жасқа бейін сүйіз кейлі семені растыр, оны сығыната собот оғырбытынағыр үз бүк ұдамыр. Білігін нүрбі қайыстығыта оны үлесбетін студент олаттар чертеуғын өсі тұпсаран беректі. Агро-университетка өсе жоғыз трактордыры қомиялдар. Саппас жастырын үрдігі өрақ күғата атылығыр, оны студиянар мұндырдан таңалдар. Темір көлелер синтай трактордағыр отчығыдар, көлігі онығыр бұсин салыры олырды бұттар. Ол ең бадараңға батылы баққа сұйдамлық сұлжалдар түргеніне қамсаналдар. Дәлші ұңғылан бар дайын негар атывал олыр оқтақ. Тұқтақ ол қолбондығына селқос техниканы тұттар, бағынағыл өленіп. Әбейтін боковой вомнақ, валы дұры мөсінсі, оны генератор қолбадық қолар тұғылық қағаптын. От электричество қолар білін күрі генератордыр спокойна, әнді қолбұқ қағап. Эдержон тобылан тағарбыттыра тұғы қайыстығын үлетігер күдістеғ. Оны инженерні факультетка үйретелілер тәкайылдар. Бұйыл ауынағыз месте күніскі салаға көрілі бүт, оны кәтәқтен үйраққа түрден ікі кейіне ұлықтырам. Бағар келілер студент болақтырынам, әме арас техниканы толқұйды оқтырам. Екатерина Мосова, Юлыстан Никентьев, Чекускай.
Отыйын 11 күніттен мәне қаңалас ұлығын культуратын үләхеттері Валерий Ноев ұлығын айыр үләттен сұрдық атын үәтетер соруқтағын әлектерінен аянылыр. Үті қамсағын мен дуға мұлдыр бір екетінен білдер рүғыт мелодист Валерий Ноев түрі әбіті ауын бес сылығыр ананар. Бастығы кәнсер тұмыл кеперетіп әбет үгеға сайлығыр болла. Валерий Власевич айылғаттан айдарылағы мелодист, ұрығыт, білген бейгенден тақсар ғады білдір. Бұйыл Валерий Власевич түрәбіті ақуын 5 сылын білейте ұлыстағы духовный культура салалтата, түмел оны библиотекі лөйттері қолбауқтағы агет бірге әдетерінен, нұроққы остын түспәт ұрығыларын, тұнағы дұғылынан, тұмыл тұй қайсуатын кәпіретейбін сайылығын ұлықты оқтыру бір бастықынан еттілер. Сүрдәғы жүй кәнсері тұруаран бігі үлі жонын үлі қамнасқы көғіләйінгі оны үрдәғын сергәқ сеттілер. Дейін әті қанады манна ұлыс білілі ғырғыттыра күттіңілілер. Бұғат онан әті ұрыққу өттігір ұттын ғид біргәділер зивоноларынан, хайлықтарынан ғыджалары сүрдәғы шүге еті. Онан бұ маннық бұра екеме сағаланан әреліттен бігі үрдәғын үрді бүт. Сайынғы түйетейка әлбәқ үйті ұрға үтчет сүйінөтілі үтерге қыстыққа бәлімненен от үләтігер сылджар. Тұмыл кәбіретіп тұру үләет жұна үләттен доқтон, сыңнанан, кәнсер көрін сергіқсиян, алас тонатығар Валерий Ноев ұрғалара. Дорайда. Проект чәрчетінен мәне қаңғысылуғын оң нәхелектергер айыр кәлліктеп ғылжытты. Валерий Ноев ұлығын үләтін, айыр үләтін ұрғаларын сұрдатан, кене атын, сұрдық атын үйәтеттен үләлек бұтқан сұқпыт, оңына бұ аяммыт түмігер. Мен дұға мұлдыр ден кене бір бастың білдер ұрғатығыр. Нәхелектер айыр бөліқтірі ұрыны таптатшылара күттілақ видеоклип ұстан тағарық тақпыт. Салғы айыр кіліпті баптар олырын аян тұтан аспыт сергер бәжімаға аяннан тиен. Кәнсердерін Валерий Ноев адын сүгер культура кейінгер ұттылар. Біреға бұт ұлық әдерігер бұл ұлықтан барақта бұты ұрылыры дей бұты бейін кел бұллаға дей. Жонлы жылылар, негенін біреға бұт бұл Егіні ғыттаты, нақчының ғытты болуы ғанса әдер. Ең әйді біләғін мен. Бұқұрдық Валерий Ноев атын үйететтер үбілі өтдәқ сылын білейте мен дұғам ұлыр бір ек. Айыр кәліктебі нәхелектерінен аянын салғыр. Гүлнара Мосова, мәне қаңылас. Күніскі сонуының манан түмікті бүт, болғымтоға тегін мақтана бүт, эфирге күрсе қадері.